Kita buka Kompas Jatim dengan sorotan pertama dari Jember. Angin kencang dan ombak besar di perairan Laut Selatan Jember membuat para nelayan takut melaut. Hal ini berdampak pada pasokan ikan di pasaran menipis karena pedagang harus mendatangkan ikan dari perairan utara Jawa. Tempat pelelangan ikan puger di Kecamatan Puger, Jember terlihat lengang dan hanya terdapat sejumlah pedagang dan pembeli yang beraktivitas. Hal tersebut menyusul adanya musim angin kencang dan ombak besar yang terjadi di perairan selatan Jember, sehingga nelayan enggan melaut. Pasokan sejumlah ikan segar yang biasanya memenuhi lapak pedagang saat ini terlihat tak sebanyak hari-hari biasanya. Tingginya permintaan pembeli, terlebih di bulan Ramadan, pedagang mendatangkan pasokan ikan dari perairan utara Jawa sehingga berpengaruh pada kenaikan harga. Kalau pasokan ikan sekarang, ikan musim ikan gepeng, tongkol gepeng, sama salem, juga sama layang. Dikarenakan gelombang besar, pasokan agak kurang. Harga di mana? Kalau harga mahal. Meskipun tidak seperti kemarin banyaknya ikan, tapi ya juga alhamdulillah juga ada sesuai dengan kebutuhan kita. Untuk harga naik. Sejumlah komoditas ikan yang sering diburu pembeli mengalami kenaikan, seperti cumi, ikan tongkol, dan ikan pari. Ratusan perahu nelayan pun hanya terparkir di dermaga dan tidak ada aktivitas dari para nelayan. Hernawan Mustika, Kompas TV Jember, Jawa Timur.